Gents, muito boa tarde, muito boa noite. Nu sa ta ben spera nos, nos, nos grandi konvidadu Jorge Luís, ki sa ta ben entra live. Nton, nhos konpartilha es live li, porque nu sa ta ben ten Jorge Luís nes live, ki é un gaju ki sa ta luta pa ten un partidu na diáspora na 2031, ki el sa ta fla, i tanben el kre ben papia un poku di pulítika di Trump. di kuzê ki sta kontise i tanbê el tanbê el tene soluson pa Kabu Verdi. Jorge Luís sta ta ben entra live gósi li, xa-m wê si N ta manda live pa wê si el ta entra purki nu ka konsigi bai diretamenti pa otu meiu ki nu ta faze, mas nu tene soluson ki é el li ki sta, nu ten várius manera di nu faze es live li. Nton pur isu ki N ta konvida kada un di nhos pa nhos konpartilha Jorge Luís na live gósi li. Jorge, nu sta ta spera bu konviti. Na undi ki poi-m papia-nu un poku sobri bus projetus ki bu tene pa Kabu Verdi i djentis nos tudu ki sta li nu da nos kontributu pa kon ki No i sin No, N sta dentu di live, N sta dentu di live gosi li. Spera bu ta txoma. Fala la pa djuda kel gaju la ma. Sim, el e. E spera N ta txomau, N ta poi em kontaktu kel. Fika na linha, fika na linha, N ta poi na kontaktu kel. Ok. Fika na linha, N ta metel gosi li. Keli é manera di gentis di ajuda algen ki N sta li. Josi, manda-m konvite. Xa-m oi si N ta metel na grupu. People, xa-m djobe algen invite. E Roberto spera li nta pou diretamenti el pamodi é um gajo muito bom gajo bu sa ta odja gente sta li na live ta ajuda gajo pa odja se sta consigui fala kel spera nta odja se ta atende telefone san e ta atende gosi li nom di Roberto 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 panha telefone Roberto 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 Roberto, algen dja txoma-m gósi li, el krê djuda-u. Pâpia diretamenti ku el la. Nhos pâpia diretamenti nhos ku nhos. Ó minis, ami N sa ta sai di li, nhos ba ta pâpia nhos dôs. Ó Roberto, ó Roberto. Odja, nhos oli, N sa ta sai di live, N sa ta sai di nhos xamada pamodi N sta na live ku algen i nton nhos fika ta papia nhos ku nhos, nhos kumunika nhos ku nhos, ok? Ok, obrigado. Ok, forsa, love you man, take care, ok? Gentis, é assim ki ta funsiona. N sai di un live gosi li i dja surji várius apoiu pa kel diportadu ki sta na Kabu Verdi, ki é Roberto, na undi ki N kumesa live gosi li, ael el sa ta pidi E sa ta pidi pa kon ke txon e sin ta manda Jorge Luís sin ta manda Jorge Luís konvite sin ta manda dja manda Jorge Luís konvite pa e se ta seita Jorge dja mandau konvite na undi ki e e sa ta surji apoiu e djentis N ka kre ben fika ta faze live pa N ta ben interfiri na ajuda algen. Kel-li, ami N faze kel oji, ka éra kel-la ki é planu. Purki ami é ka Zé Luís, ami é ka ninhun instituisons. Ami N ta trabadja na menti di algen. Ami N kre pa kada algen pensa ku se kabésa. N ka kre ben fika li ta djobe algen pa manda dinheru pa Kabu Verdi. Ami kel-li N ka kre faze parti di kel-li más. N ka kre. N ka kre pa nha povu fika dipendenti. Parazita. Nu sa spera Jorge Luís. Gentis, N sta kansadu y N kre pidi apoiu di nhos tudu ki sta li pa nhos ajuda es prugrama li ba pa frenti. Da bu kontributu. N tene Cash App ki N ta pidi ajuda pa nha kabesa. N ka ta ben pidi ajuda pa algen, purki é un trabadju ki N sta na el, é un trabadju voluntáriu, mi ki ta paga nhas tilifoni, mi ki ta faze tudu es trabadju di mi so. Mi ki é realizador, mi ki é produtor. Nha ténpu, N tene nha mudjer, N tene família déntu di kaza. Oji é sábadu. Kuzê ki N sa ta faze? Kel-li ta faze-m terseru live. Nu sa ta spera Jorge Luís, ma dja N odja ki N ta ben txoma-l di otu manera, el ka sa konsigi entra. Xa N txoma-l, Jorge Luís, xa N txoma-l diretamenti pa el seta pâpia, ok? Purki Jorge Luís ta da ses kontributu li. Ó Jorge, bu ka sa konsigi entra? Sin, nta, nau, entra gosi li pamodi djenti sa ta sperau. Si non konviti ta pasa, xa nton na manda otu konviti pamodi bo bu sa ta da moleza, bo konviti sa la men. Entra, ami n kre po entra, ami n ka kre po bu fika ta odjan nau. Abo ka ten ki oi live, mi sa sperau po entra, po entra na kel konviti. No, dja mandau li, mos, dja mandau na live, bo ka odja. Gente, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Anton manda-m manda un konvite a bo na live. Entra li na live, bu kalka la na kau di konvite ki sta li, nton é o na live. É sinplis, é koisa sinplis. Gente, ta spera Jorge Tinda. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Un koisa muitu inpurtanti. Kanal di Voz di Povu é un kanal é un kanal voluntáriu, é un kanal ki N ta trabadja, mi ki ta faze tudu nhas trabadju mi só. É un trabadju ki é kansativu. Kel-li ta faze-m terseru live i kel últimu live staba 3 mil i tal algen. Gósi li xa un é kantu algen ki sta nel. Kel últimu live ki N faze sta na 4100 algen. Jorge dja entra, xa N odja. Jorge, faze-m konviti más un bês. Xa N odja Jorge. Torna, torna faze-m konviti, Jorge. Torna faze-m konviti pa su ta konsigi entra. E Jorge faze-m konviti más un bês. Se ka ta faze di kel-li, N ta bai di otu manera. Ten várias manera di faze live. Torna faze-m konviti, Jorge. Porque é ka sa ta atende, é ka sa ta xa-m atende algen, tá? Nhos sa ta obi, gente? N ta trabadja, mi ki ta faze tudu nhas trabadju mi só. Gents, Jorge, faze-m konviti otu bês, faze-m konviti otu bês. Can you do it again, please, man? I'm wait your invitation, man. Jorge, faze-m konviti otu bês. Faze-m konviti otu bês, Jorge. Faze-m konviti otu bês. N ka sa ntende pamodi ki ki konvita a, a algen pa nha live ka sa ta ka sa ta muta kre da. Jorge, faze-m konviti otu bês. Faze-m konviti sima u faze-m. Si bu ka konsigi, N ta txoma-u, bu ta pode papia diretamenti. Nton, xa N txoma-u, bu ta faze live asi, di kel manera li, ok? Si ka ta konsigi entra la, nu ta faze-u di otu manera, purki nu ten várius soluson. Nu ten várius soluson li sini, ok? Nu para, N txoma Jorge ku kanbra, e ta pode papia. Jorge, nton N ta pô-u li sini, fitxa, fitxa son, fitxa son ki bu tene di, di, di live, bu ta papia diretamenti li, algen sa ta odja-u. Ok? Bu pode fitxa son di live, fitxa son di live ki bu tene. N sa ta obi-u ma. Nau, fitxa son, fitxa son di di live ki bu tene. Na undi ki bu tene son? Ok. N sa ta obi-u gosi. Good. Jorge, faze bu aprizentason la. Kenha é Jorge? Gentis, nu ka sa konsigi-l di un manera, nu ta faze-l di otu manera. Kenha é Jorge? Alex, tudu ben? É senpri un prazer i prontu, desdi já antis di N bai N ta agradese tudu algen ki ten stadu ta apoiau, ta sigi-bu au vivu i tanbe mi N ka ten manera di agradese-u en nomi di tudu povu kabuverdianu. N ta fla-u, bo é un gaju ki sta faze un trabadju inkrivel pa kel tera, pa kel povu. Dja bu muda munti kuza, mentalidadi di munti algen dja bu ti bu kel guvernu ta ta mexi un bokadinhu. Mas munti trabadju sta pa fetu, dja nu dura nel, ami tanbe dja N dura nel, N kuminsaba ku bu otus na Kabu Verdi, diaspora, e kaminhu é lonji e bu nunka bu ka disisti, bu mostra kel rezidensia, N ka ten palavra pa agradeseu, povu ka ten palavra pa agradeseu. Ami é Jorge, ami é simples, ami é di povu, N ta sunha. N kre kontribui pa nha país. Pronto, ke kazu pesoal N ka sen fala nel gosi li. Pronto, e un gaju ki ta sunha ki N atxa ma nha país ten kondisons, ma nos país sta mal governadu e pronto, nu sta ta trabadja pa pa si nu ta da ideia, pa e konjuntu di ideia pa nu tenta txapa di tudu manera pa si nu ta rezolve prublema di nos país ki e konplikadu. Ki mi N ka fala di tudu di nos país e bo tanbe fala muntu di kuza ki mo ki Kabu Verdi ten ki bai. Sim. E pronto, e gosi di nu sta ten rezultadu, e Kabu Verdi sta ta ben entra un un fazi gosi di bunitu, sta kontenti, sta odja utru sol, utru lus ta ta nasi e é kuza puzitivu ki sta ben ser pa nos país e bo kontribui bastanti. Já ntende? Ami também fazi nha live também, ma ami ka moda bo, bo dja moda bo ka ten rapaz. É sinceridade, bo bo di bo é incrível. Não, a Jose, cada um de nós nu ta faze nos trabadju. Ken ki ta oia live também é importante. Agora, kuzê ki N kre ben fla-u li, Sine? E nu sabe ki Saiu notísia em primeiro de tudo sobre América sa ta corta kel e Millennium Challenge Account ki é ajuda de milhões ki Cabo Verde sa ta speraba pamodi ta recebe, Trump dja suspendel. Kuzê ki bu ta atxa di kela? Alex, ami, ami sima N ta fla nhas live tudu dia, ami N ka fala ku nha povu di tudu. Ami N tokaba na kel asuntu li, ami N fla pa korta tudu. Pa korta tudu. Ami N ka ten mas mas, bu sa ntende? N sta kansadu di un di un mundu, di un país ki nu pudi sta tudu dretu, bu sa ntende? Ami N fla pa korta tudu kusa. Desdi ki na seis mes atras, N fla ma si é país ki ten ki mo kes grandi putensia mundiais, mo Merka, mo di Europa ta djuda-nu, pa para di afrikanus tudu, pa korta tudu. Pamodi es ka sta faze, es ka konstrui país, pa ki ki sta das ajuda, man? Povu kada vez mas na miséria, país ka ten infrastrutura, ka ten komunikason, ka ten futuru pa ningen, é pa korta tudu. Na trabadja nos, nu ba konstrui di nos. Ami senpri N ta kridita na nhas kuza, é ka mal marka ka da-nu dison. Gosi é ora di nu anda ku nos pé. É pur isu ki nu ten ki faze riforma, nu ten ki sunha mas grandi, nu ten ki trabadja kel ki nu ten. Nu ten un país riku, nu ten un povu maravilhozu. Dja txiga-nu, dja sta bon di ajuda. É pa korta tudu. Ken ki ta due, ta due, no trabadja, no sunha grandi, E sta bon. Eli, bu ta atxa ki governus, governantis di Kabu Verdi duranti 35 anu di dimokrasia, nu ka ta poi kel 50 anu, kel 15 anu antis di di PAIGC porque e país ka tinha nada. País ka staba, ka tinha internet, ka tinha, kau era difísil, es es ben konstrui pátria. Bu ta atxa nes 35 anu li, dinheru ki Kabu Verdi dadu, bu ten un noson di kantu dinheru ki Kabu Verdi dadu na 35 anu ki Kabu Verdi inda ta falta agu na tornera di algen? Obi li, Alex, anu nu konxe realidadi di nos país, mas na kel tudu 35 anu, kel 15 sima bu fla, kuazi N ka ta konta ku el tanbe, bu ta ntende, a partir di 90 pa gosi li. Anu nu podia sta un país dizenvolvidu ki nos tudu sidadons ta viveba dretu si nu tinha ómis ki ta amaba kel téra, ta amaba kel povu, nu ka tinha algen iguísta na lideransa nos país, bu sa ntende? Dja nu sta un país dizenvolvidu, tudu algen sta viveba dretu na kel país. Anos é un rasa inkrível, mas infilismenti nu ka tevi líder. É pur isu na tudu nhas shows, na tudu nhas live ki N ta faze, sénpri N ta fala di lideransa. Kabu Verdi sta meste, nu ka sta meste partidu. I nu ten fala nel tanbe oji, N ta spera ma nu ta fala nel pamodi nu ka ta skrebe pa nu fala. Ami N ta fala di sentimentu, ami N ka ten nada pa na nha povu, ma ami N ten so vizon pa na nha povu ku trabadju. Anos nu podia pa sta un país dizenvolvidu si nu tinha omis ku vizon ki ta amaba kel tera, bu sa ntende? Mas gosta di prontu, gosta di pa nu ka nu lamenta mas, pa nu prende kel ki akontisi, pa nu faze mudansa, pa nu pa nu ba pa frenti, bu sa ntende? I N ta atxa ma gosta di nsin ku novus pulitiku, ku Kel tudu kel social media li tanbe ki sa djuda bastanti pamodi un bes nu ka podia falaba i sa ta djuda bastanti i povu sa ta disperta povu dja odja ma kila ka kaminhu kaminhu di mudansa kaminhu di un novu Kabu Verdi pa nase i nu ta txiga la bu sa ntende la I txeu ta ya modi ki bu ta odja nos primeiro ministru ta fla ki ei governu di Kabu Verdi sta preparadu pa resebe diportadu. Kel omi la, tudu kes nada di kil ki el ta fla di si boka é ka verdadi. Nton, purtantu, Kabu Verdi sta preparadu di kuze? Nen pa kenha ki sta la, el ka sta ta pode igual, ka ten trabadju, ka ten bon salariu, governu ta faze ta disfaze, ka ten un país desgovernadu. Obi, Kabu Verdi ka pode resebe ninhun algen. di diportason. Ka pode. Pamodi? Modi, Alex? Ku tudu dizinpregadu, nu ten 75 pur sentu di populason na extrema pobreza, jovens sen trabadju, nu sta meste otu algen sen trabadju na Kabu Verdi, nunde ki nu ta poi povu? Nu ka pode, man. Nu precisa ntende. El ka sta preparadu, Kabu Verdi ka sta preparadu, ma Kabu Verdi ten manera di da volta pur sima, ku novus pulítikus moda gosta di sin, ki nu ta ba ta avansa gosta di Francisco, ki nu ta po Gosi li N ta spera ma ma kel transformason, kel mudansa ta ben. Nu ten ki muda, povu. Nu ka pode kontinua mesmu. Kabu Verdi ka sta preparadu pa nada. Nu nu para di pidi zimola, nu ben konsentra na nos povu, na nos jenti, ku novus pulitiku, povu. E e soluson é faxi. Kabu Verdi ten soluson, é un país riku. Grasa nos povu é rezilienti ki ta batu, ta labuta, ta sunha, kre mas. Purtantu, disa mariadu é governason ki ten ki sai, Alex. É simplis. E nu ten ki faze reforma más rápidu posível. Ma abo ki dadus ki bu tene ku ta fla ki bu ta apoia, bu ta oia Francisco komu un kel soluson li? Purki nu sa ta odja ki pulítikus di Kabu Verdi sta tudu visiadu na korupson, na vida di modernia, di, ker dizer, es ta entra pulítika moda ki ki es ba seu, es ta sai tudu riku, gordu i ben dispostu. Mo ku ta fla-nu kela? Alex, ami kel-li nha fala la na live, é live ki N ta fala tudu dia, bo tanbe ta fala tudu dia, bo. Kes la é rapaz sima ki spanta, ami N ka ta kridita ma nos tudu ben di un sei ki undi nu ben, di un país si, pa nu atxa uns irmon ki ka liga país men, país país sta sta tristi, bu sa ntende? País sta tristi, sta tudu kuza sinti la. Es ka modi ka trabadja, ma país podia staba mas avansadu. País ka podia nen tinha dizinpregadu gosi, assim, podi tinha un poku dizinpregadus. Bu sa ntende? Nu podi, ku tudu kapasidadi ki nos povu ten, pa nu ten un guvernu ki ta inpidi tudu kuza. Bu sa ntende? Ta inpidi, ta kre silensiau, ka ta obi povu i prontu. Es ka ten vizon pa nada, es ka, es ka ten spriensia, povu. É falta di spriensia i prontu, arogansia i prontu, i prontu, es ka liga povu. Bu sa ntende, Alex? É so pa lamenta, ami N kansa di lamenta, N ten 4 anu ta faze live, bo ten munti anu ta faze live, dja nu ka fla di tudu. Gosi di pa nu ka lamenta mas mo, ka misti txora mas na na di tira mas no. Gosi di pa nu pa nu faze riforma, pa nen trabadja pa un Kabu Verdi ki na poku dia dja nu pu Kabu Verdi ta trabadja dretu, mas kes pulitiku ten ki bai tudu, Alex. Ka misti limia nomi, ka misti fla kuze ki es faze, dja nu ka odja, dja nu ka prizensia tudu. Prontu, es ka foi bon pa nos país, ka misti lamenta, é pa nu. Tras tudu pa nu djunta tudu pa nu resensia pa nu vota pa nu poi un omi komu Francisco pa nu odja 5 anu kuze ki ta danu prontu i mi tanbe bu sabi nha sonhu ma mi tanbe nkre kontribui tu Kabu Verdi sta misti di tudu si fidju bu sa ntende sta misti di tudu nu sta misti di tudu nos fidju pa nu konstrui kel pais nton purtantu kes ki rapa kes ki nos pulitikus ki ka teve vizon o di un manera otu iguismu i prontu mi nka ntende ki nos pulitiku la povu e uma pena mas prontu gosta di pa nen trabadja pa nu dexa pa nu mostra-s Ma nos é un rasa bon, es ki ta rapende, pos no ntende, es ki ta perde más. Es tinha país na mô, es ten un povu ki kre-s txeu, es ka da valor, pos no ntende, es ka da valor ningen. Na ka di gosi li, desdi 75 pa gosi, na munti nhas ao vivu ki N ta faze, N ta fla senpri ma ma Kabu Verdi ten ki torna nase, pos no ntende, ma Kabu Verdi ten ki ba di staka zeru pa nen konstrui país dretu, país dretu ku novus pulítiku, ku novu partidu i prontu, pa nen abrasa nos povu interu, pa no brasa nos imigranti na mundu interu, pa nen kria kondisons. Imajina, desdi 75 pa gosi li, nsin. Dja bo ti 75 gosta di Di 75 pa gosta di Si nu barsaba nos imigrason Si nu ka diskrimina nos povu Mas nos rasa negra nu ka sabe kuze ki ta pasa pa nos kabesa Nos ka inteligenti talves N fla Kabu Verdi podia sta dizenvolvidu na 50 anu Bu sa ntende? Un pais pikinoti ki Deus danu tudu Ka danu nada sima nu ta fla ka danu nada Deus danu un tera bunitu un povu maravilhozu Ki so kila ia txeganu dizenvolve kel pais Ma Ki mi Ma i ora ki algen ta fla Kabu Verdi ka ten nada, modi ki xinês ta mete milhons di investimentu, modi ki europeus ta faze kes otéis di ka se kantu milhons investimentu na Sal di Bovista, modi ki i ki Vinci dja toma aeroportu Aza, modi ki kes enpreza TAP i i SATA, kes enprezas di aviason sa ta estranjeru sa ta invadi Kabu Verdi modi ki nu ta oia kes europeus sa ta toma kumersiu na Kabu Verdi barku ki é kazu di interilhas modi ki tudu estranjeru sa meti dinheru na dizenvolvimentu na Kabu Verdi si Kabu Verdi ka ten nada responden kel-li. Bo sta fla si mo ka ten nada bo sta fla si pa podi povu pensa ma nos é un povu pobri nos é ka pobri nada Alex nos é país riku N fla-u Ami, mi nha xo ki N ta faze, N ka sta so konpanhias live. N fla ma nu pode konstrui un grandi país ki ta fika na stória des mundu, un país pikinoti. Bu sa ntende? Mo ki nu ka ten dinheru, povu. E falta di vizon, falta di kriatividadi, men. Bu sa ntende? Tudu nes mundu si kre bu ka ten nada. Bu ser kriativu, bu ten vizon, bu ten planu, el é ki é rikeza. Mas infelizmenti nos pulitikus es ka teve nen vizon nen planu, es ka sprienti, es ka ten spriensia. Talvez se meste algen ku spriensia, se meste lider, bu sa ntende? Un lider, ka meste partidu nau, un omi ki sa pensa gosi di, ken ki torna fala nel gosi di ki nu ta kontinua ta fala nel, Francisco. Dal tudu apoiu, N sa mi ta konstrui, mi ta da Kabu Verdi un bon avansu. Ma e ka so Francisco ki ta konstrui Kabu Verdi, e mi, abo i nos tudu ki ta konstrui Kabu Verdi. Mas dexa Francisco ba faze lideransa, ba faze kuza ki Kabu Verdi sa sa visiadu, nos tudu pudi sta visiadu, muitu korupson, e muitu nepotismu, muitu diskriminason di nos povu. Anos no ten ki pega nos povu di baxu pa riba, Alex. Bu ta ntende? Nu ten ki pega nos koitadu, mo mi, la di baxu pa nu kria djuntu. E produson nu ka ten, nu ka ta dizenvolve nunka. Agora, e modi ki bu ta odja e situason di di diportason di kabuverdianus pa Kabu Verdi? Pur kauza nu ten un storial. Kel alarmi ki nu sta faze, Alex, na mi dja dura ki N ben Merka, nu pasaba un fazi mas konplikadu di ki kel ki sta pasa. Kel-li ka nada. N ka si kel ki sta ta fika alarmadu si. Abo ki sta diportadu e algen ki tene krimi, alguns ilegal ki pode pegadu si ba trabadju si bu pode pegadu. Un bes, Alex, obi, dja fla, mi dja dura ki N sta na Merka, N sta na Merka 36 anu. Un bes bu ta baba fabrika ku bu sen papel i ilegal, bu ta atxa gentis ta seta kori di dentu fabrika. Kel-li inda ka kontisi. Gosi bu ka ta ten un trabadju si bu ka ten papel, kuza sta mas kontroladu. Sabe pamodi? Pamodi nos propi imigranti ki ta ki ta sperta merkanu. Abo imigranti i oi na nos komunidadi, dja N fala nos komunidadi ma nos é un rasa mau. Abo na nos komunidadi di Brockton, ta mora na Brockton, abo nos me ki ta txoma imigrason pa nos irmon me. Nos me ki ta txomaba imigrason pa nos irmon ki ka ten papel. É ke é ki so alarmi Alex, kela ka nada, keli ta kontisi tudu kau, Merka ka sta diporta ninguém ki ki sta fazi ki sta fazi kuza dretu, bu sta ntende? Si bu ka ten papel bu ka podi sta li, bu podi sai es podi pegau bu podi sai, ma é mutu kazu ki sta ba bu tras, bu sta ntende? Si bo é bon sidadon, ma txeu algen ta ben li ta fazi si kuza, na fin da konta bu ta kumite krimi, bu ta kumite alguns kuzinha mariadu pamodi di un manera ou otu ta fazel. Bu ta ba fora, ma Merka ka ta txiga pa panha-u si pa leba-u pa nada, so si atxa-u na kuza mariadu ô bu ten kazu na tribunal ki bu pode sai di país, bu sa ntende? Mas é pa ka fika alarmadu, dja nu pasa mumentus más difísil ki keli, keli é ka nada, mi N ka sabe nada di di anormal ki nu sta tudu ta faze pâniku, ma ma gosi li nu ten Facebook tudu algen sta ta papia. Em plataforma digitais tudu algen sta ta papia. Yeah. Tudu algen sta ta papia é komplikadu, bu sa ntende? Ma é ka kuza di alarma, pamodi ami N pasa-l, ami N vive-l más pior ki kel-li, Alex. E na grandi inda kel-li. E prontu, e e pa nu enkonstrui nos tera, pa nu konstrui nos tera, pa nu, pamodi ami N fla-u, é kiston di tenpu pa imigrason fitxa porta. Dja kumesa ta fitxa porta pamodi país ka sta suporta munti kuza más. E prontu, e pa ka, e país mau di nos li pa toma kudadu. Nu ka aproveita oportunidadi di nos imigrason. Gosi imigrason kuazi ka sta na nada, bu sta ntende? E pa faze txeu sakrifisiu pa ten kalker kuza na bu país i guvernu foi un guvernu iguista ki sabi es ka kre pirdi ses. Ma abo, abo modi ki bu ta odja tudu kes apoiu ki Kabu Verdi resebe duranti tudu kel 35 anu, ki é bilhons di dólas, Esta na mão ki di político não hoje. para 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 n termina pa odja modi ki bu ta odja infrastruturas sosiais ki ta garanti sustentabilidadi garantia famílias pa ten un ganha pon a saúde a suguru a idukason modi ki bu ta odja na undi ki kes dinheru kanba Dinheru sta tudu na mão di político, sta tudu riku, milionário, ku tudu casa, tudu bazofa. Povu nada ka atxa, ka ten trabadju, ka ten saúdi, ka ten transporti, ka ten futuru pa ningen. Kenha ki sta, ki, ki trabadju ki sta na Kabu Verdi ben sin, ki saláriu ki sta pagadu en kondisons? E pa no konstrui país di novu, Zé Ma Alex. lenbra ki nu tene prufesor ku 5 mes di atrazu di saláriu. Fla-nu sobri kel-la. É kel-li, é kel-li, é kel-li ki N fla ma nu ka ten ómi sprienti. É kel-li ki ta parse ta faze bazofaria, ta fla dinheru ki nunka kaba. Ma nu ta ten ómis di Boeing, ka ten noson di país, Alex. Bu ka ten algen ku spriensia, bu sa ntende? Dinheru ki nunka kaba, bu ka ta pode nen paga trabadju, nen pesoa. Istu é, na un ilha ki é maior ilha turístika di Kabu Verdi. Yeah. Bu sa imajina? É, é, bom, é tantu korupson la asin ki ten ki pô un, un basta la asin, bu sa ntende? É um país ki ka governadu, tudu algen ta faze di sel i N ka sabe kual é ses problema, bu sa ntende? Governu ka ta faze nada i prinsipalmenti nos primeru-ministru. Pronto, es ta rapaz rouba vontade. Imagina ti, bu ta, bu, un Câmara Municipal, mo, por exemplo, mo, deu sempre por causa de Câmara de, de, de Maio, que é que notícia. Câmara falido, que tem dinheiro nem para pagar trabalhador, e ta limpa tudo também, e que tem consequência. Você Sim, entende? não, e ka só di Câmara di Mai, também tem kel Câmara, kel Câmara de São Jorge do Órgãos que te levantado tudo dinheiro para reintegração de nos. Eu ouvi, aquele que boa, Alex, é Cabo Verde inteiro, isso está jogando da mesma maneira. Você entende? É Cabo Verde inteiro, que de Maio, que de, Ai, de Deus São do céu. Jorge de Órgãos, ou de União, não. É Cabo Verde inteiro, se quiser. Que tem contabilidade, que tem conta presta, ninguém está falando nada para mais isso tudo está fazendo igual. Ami Nu tanbe, kria más tardi. ele, ó Jorge, ami tanbe N ta ntende ki kel pulítika di suspendi ajuda di mil, i Millennium Challenge Account é muitu inpurtanti purki N ta fla kel-li na inglês pamodi N gosta di uza kel termu li, When we are in hard situation, we sharpen ourselves. Kuzê ki ta signifika? Óra ki nu sta na situasons difísil, Nu ten ki pripara nos pesoa pa nu ten soluson pa nu rezolve nos kapasidadi di ultrapasa situason. Kuzê ki sta kontise? Xa-m tirmina, xa-m tirmina pontinhu. Kuzê ki ta kontise é ki pulítikus di Kabu Verdi ka ten planu pa Kabu Verdi ser autosustentável. Es ka pensa-l na pasadu, é ka na prezenti ki bu ta rezolve-l di un dia pa otu. Fla-nu la pa nu intende. Alex, ka ten soluson, soluson é pa é pa fika é pa tra otu. Ami N atxa, Alex, mi N fla ma 6 meses atras N fla tudu guvernu di mundu, parse N fla ti na ingles, pa korta tudu, ka ten ajuda mas. Ten modas ki sta fazedu un trabadju pa ki meste di ajuda man. Bu sa odja algun kuza fetu? Nada. E na Kabu Verdi N ta garanti ki koizas na Kabu Verdi ka sa ta fazedu purki nu sa ta odja jovens, jovens na Kabu Verdi Sa ta sai di Kabu Verdi ku dodisi ku tudu, ma ka podi vivi dentru di Kabu Verdi. Nu tene un país ban di droga, un país ban di álcool, un país ban di kriminalidadi. Oji matadu un joven la na Fundu Kobon, ma é tudu envolvidu ku droga, ku álcool, ku família monoparentais. I tanbe nu ta odja tanbe ki nu tene un país ki ta produzi prostituison. É un merkadu riku. Sim, sa ta obiu, pode papia. Nu teneu na live, mo, bu sta na live. Yeah. Nen vontadi di guvernu kria trabadju pa nos povu. Não, é, é só bu abri parlamento. Ele, é só bu abri parlamento de Cabo Verde, bu ta odja um palhaçada dentro de parlamento de um governo que ti es fla que Amílcar Cabral foi dado nacionalidade pa MPD. Kes gentis la ka sabe kuzê ta fala Alex, N ka sabe kuzê ki es toma-s kabesa, prontu, e pa fla kel-li é pa da diskontu, bu sa ntende? Ten txeu kuza ka meste nen kumenta, kel-li N ka meste nen kumenta-l, bu sa ntende? É algen ki ka sta juiz propi ô puder ô dja toma-l kabesa. Oh Deus do céu! Alex, obi, kes gentis la sin, kes guvernantis. Oh Jesus! E pa e muda tudu kuza pa tras e kela ka ta sirbi mas pa nos pais man. Ma lenbra, lenbra, lenbra ki kenha ki sta na mama ka kre sai di mama. Mi N ta odja Francisco Carvalho, xa-m papia kel-li ali, djentis, ami N ta odja Francisco Carvalho komu kel salvador di pátria di Kabu Verdi. Purkê? Purki Francisco traba, Francisco Carvalho trabadja é na praia, ele ka trabadja na Brava, na Fogo, na, na Mai, na Bovista, porque é ka se, é ka tem legitimidade, kel é ka se função, mas dentro de praia, pa tudo que Francisco fazi num período de Covid-19, guerra de Rússia e Ucrânia, Francisco trabalha só menos de que 2 ano, na onde que E pasa pa un krizi internasional i dispôs ku un guvernu ki konjela-l orsamentu, ki konjela-l prujetu, konjela-l tudu koiza ki es finansiamentu. Nton kuzê ki ta kontise? Francisco Carvalho torna ganha na tudu kel prubléma la ku más di 11 mil votu en sima di un ministru ki tinha dos pasta di guvernu, na undi ki Ulisses Correia Silva disloka Abraão Vicente purki e atxa ki Praia é un ken governa Praia governa Kabu Verdi. Mo ki bu ta atxa? Francisco sta preparadu, Francisco inter é un Talvez un anju ki Deus da nes dia li, ma nu ka tinha soluson pamodi nu ka pode kontinuaba mas 5 anu ku otu parti ku otu guvernu. Ta spera ma nu ka ta kontinua 5 anu ku otu guvernu nau. Francisco tadja munti kuza na ka kama kama di praia ki un korupson la ki un tristeza broda. Inda Ulisses ta tene mozadia di Ulisses Ulisses é mau politiku Ulisses sta na xixadera bu sa ntende. Modi ki bo bu kre fika na guvernason so pa trabadja ku praia bu ta fika na guvernason. Abo si bu praia ta trabadja. Automaticamente bu sta bu ka ver trabadja bu ta fika na governason. Agora bu ta briga ku praia, bu ka ta fazi tudu kel kuza la nsin, bu ta pais ka ta desenvolve pamodi na praia ki sta maioria di populason. Modi ki bu kre pa Ulisses ki sta da si kabesa atrazu, N ka sabi. El sta konfianti ma povu misti ta kunpra povu konsiensia, ma povu sta nosenti. Dja kuza dja muri, kuza dja fika mariadu. E gosi di prontu, gosi di Francisco fazi un bon trabadju la, para munti korupson na na Kamaras Munisipal di Praia, ki ritrata mas o menus di Kamara Munisipal di Kabu Verdi interu. Ki kuza ten ki muda, N ta spera ma Francisco ta fazi tudu kel reforma la, Alex. Alex, e pa nu para di, e pa nu gosta di si, e pa nu mobiliza tudu algen, pa nu muda Kabu Verdi, pa nu tra tudu kes gentis la ki sta fazi Kabu Verdi mal. Kabu Verdi ten futuru grandi, e pur isu N txeu bes N ta fla ma e gosta di sin sin imigrason. Nu nunka ta skrebe pa nu pa nu fala, nu nu sta ta papia. E ma dentru di Kabu Verdi ten futuru, pamodi fora di Kabu Verdi sta konplikadu. Bu ta gentis sta pa Europa e muitu bu ta konsigi algu sin, mas dentru nos pais si nu sunha grandi, nu ten un lider ki ta guianu, nu para fazi kuza ki kes guvernu li sta fazi, nu nu perta sintu un bokadu na guvernu e kes imajina un pais ka ta produzi, un pais ka ta sunha, so na viaji di pulitikus ki nada es ka ta trazenu di viaji. Es ta gasta 10 milhon di dóla. Kel-li bu atxa inda ma Trump ku otu país di mundu ka pode korta-nu ajuda? So ku viaji di pulítikus, 10 milhon di dóla? Inda es ta bisti fatu midjór ki pulítikus di país dizenvolvidu. Nu sta bisti mas. Nha, bu ta atxa Prizidenti di Repúblika ku ku Rolex di 40, 50 mil di mil dóla na mon. Un país ki nu ka ten nen agu na tornera, un país ki ka ten trabadju. Rapaz, e prontu, e algen ku mas kurason na pulítika ki nu sta meste, bu sta ntende? E algen ku mas kurason ki ta ama kel povu, ta ama kel tera. I Kabu Verdi ta fla nhos tudu, nu sta na bon kaminhu, ma e pa nu djunta tudu na un kauza, pa un Kabu Verdi midjor. Ka ten stória di partidu. A nu meste, sima N ta fla Alex, nu meste un omi. Es omi é Francisco Carvalho ki ami N sa ta odja. Purkê? Purkê el N ten serteza ki Francisco ka ten dia di poi un Rolex di di ka se kantu mil kontu, ah, mil dóla, di ka se kantu mil dóla pa pa so pa el ta odja ora pa se povu sta na mizéria. Mi kela N ka ta odja Francisco ta faze-l. Alex, em cima da fala, mi pa N ka koba-s. Bom, mi finda papi. Ami pa N ka koba-s, N ta fla, mi es foi, mi es foi mos irmon. Es é meus irmão. Nunca sabiu. Ya, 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 ya. Não, você não deixou papia. A mim falou, banca, a mim banca cobas, bom, então cobas, a mim que político, a mim greba, mim greba trabalho sem haja oportunidade. A mim banca cobas, então falou, foi meus irmão, Alex, não podia estar tudo direito naquela terra lá. Não podia galinha que tinha caço bode. Nós jovens está tudo bem formado. Alex, não tem um país bonito que não está construído. Que me tá pena para mão, que por isso, mas Ten fé na Francisco Pau dja Ma si bu repara, políticos de Cabo Verde ta fala mal di Cabo Verde baseando na alguém ki sta na internet pamodi anos é inimigo di Cabo Verde. Es kre e Ulisses Correia Silva na parlamento, governo di MPD ku ses diputado kre traze lei pa inpidi pa entrava influênsia di internet, di redi di kumunikason susial ô redi di redi di internet ki é Facebook, Instagram, YouTube, TikTok pa kon ki nu ten limitason di nu di nu manifesta u ki anos nu ta atxa ki sta mariadu. Mo ku ta atxa? Alex, Klaru, dja dja nu faze dja nu faze ifeitu, kuzas dja kumesa ta treme, dja odja ma kuzas sa ta muda. Alex, kuzas sa ta muda. E ka ten ko kore mas nau. E pode fidja e tudu kuza. Di vez e ba kria trabadju, e ba pui nos joven ta trabadja, ranja nos nu forma nos profissionais dentru di nos pais, nu abrasa nos gentis, es ten fidja internet. Tempu ki tene. E bu sa ntende? Ma Ka abo ten skapatória mas. Si, ma bo tanbe lenbra ki ajuda internasional sa ta ben kumesa da no. Ei, pode da no, Alex. No, no, dja no pode nos, nos pais. Pode da no. Ami fa pa fitxa moku. Eh, e por fitxa tudu. Na trabadja, na koba txon, nu ba pa Kabu Verdi ta produzi, nu dexa pidi zimola, nu nton insi ki nu ta fika nton so pa nu da ajuda? No, ora di nu tra anda ku nos pe, e pa fitxa tudu. Ami ami 6 mes atras N fla pa fitxa moku, el mandadu es ka sa fasi, povu nada ka sa datxa, fitxa tudu, povu nsima ta pasa mal 2 dia, povu ku kuza ki ten ki fasi, ka nhos ten prublema povu, nhos li nhos tra tudu kes ki sta la, nhos pui Francisco, nu ta oia kuza ki nu ta fasi, Francisco ku si timi. Cabo Verde ta ba frente, nu ka meste ajuda internacional, dja sta bon, pa ka da ajuda mas, na trabadja. E, e, e kuzê ki nos pulítiku faze? Es faze povu dipendenti des i es dipendenti di organizasons internasionais ki é país dizenvolvidu. Purki pulítikus di Kabu Verdi nunka ka ta valoriza povu di Kabu Verdi, purki povu di Kabu Verdi ka ta produzi. Abo. Povu ka ta produzi, es é más pior inda. Sim, ma obi, abo povo ka ta produzi pamodi povo ka podu nada di produzi. Alex, sabe, kel xerera, nu ten bon povo, anos ki nu ten mau, é mos irmons iguista ki kre sta bazofu, riku, na kusta di povo, inda por sima ka sabe faze nada. Ora di pai, ka meste fla mas nada, ora di sai tudu, ora di sai tudu. Ka ten otu skapatória mas nau. Es ka ten kokore ma nau. Di li ti txiga mudansa broda. Dja sta bon, nu ten un país riku, nu ten un povu maravilhozu ki nu sta pintxadu pa disgrasia. Ma nu ten ki tra nos povu di disgrasia, nu ten ki pega nos povu di baxu pa riba, nu ten ki kria trabadju. Kabu Verdi ten, nu ten industrializa Kabu Verdi, nu ta nu ta ten bons transporti, bon transporti maritimu, aeriu, nu ta ten di tudu si nu sunha, si nu liji algen dretu. Ma kes ki sta la, governantis ki sta la pa limpa tudu pa ka fika ninhun sinal di Alex, pa sai tudu pa portu. E, e kuzê ki nu ta odja? Bu pode fala-nu un poku sobri nos, nos grandi enpreza di TACV? Alex, abo, abo, é, é complicado um país, o que um país que tudo se tá, tudo se tá rouba, você entende? O que tudo se vai corrupção, que dinheiro que tem e que tem ninguém para tomar conta e pronto, tudo se tá rouba lá, moco. Na grandes instituisons di Stadu, na governu, tudu sa ta rikuti. Mo ki país ta kuza? Kabu Verdi pa pa ten un bon transporti, Alex, dja N fla-u. Transporti, Stadu ki ten ki toma konta di nos transporti. Ami si, ami si, bon, mi N ta fla, bon, ami N kre txiga lideransa di kel país, na undi ta faze riforma. Ami N ta sunha grandi. Kabu Verdianu si kre ka sunha, ami N ta sunha. Ami N ta sunha mi so. Dja N ten 20 anu ta sunha, ku mas 4 di live dja faze 24 anu ta sunha, dékadas ta sunha. Anos enkuantu nu ka pode, nu ka pode ten bon transporti enkuantu nu ten nos povu ka ta, abo un país ki 70 por sentu di povu ka ten bon saláriu, ki transporti ku ka ten dentu país? Kenha ki sa viaja dentu país? E alguns ki sa ta viaja ki ka rentável. Nu ten ki da nos povu kondisons primeru pa un simplis trabadjador di ki ta trabadja saláriu mínimu ki ten ki subidu ten xansi di fin di simana ba un Un fin di simana na Bravo, na San Nicolau, un ka karila. Nu ten ki da kabuverdianu oportunidadi, puder di konpra, pa ta sai pa ta viaja di ora ki nu kre. Kazu kontrariu ka ta funsiona. Nu é un país di 500 mil algen, ku 75 pur sentu, 500 mil algen dentu di Kabu Verdi, ku 75 pur sentu kuazi na extrema pobreza, ka ten rendimentu, salariu poku. Nu ten ki pega, nu ten ki ekilibra tudu kuza na mundu, tudu kuza na mundu é ekilibru. Ma nu ka sta ekilibradu. Polítiku riku, tudu algen na mizéria. Mo ki ken ki sta ta viaja? Si é polítiku sta ta viaja di grasa na kuza di povu. Mo ki povu ka ta pode ten nada, Alex. Alex, kuza i sta ton gravi na kel país. I nu ten Ai, ki muda Deus. es anu li, povu. I nu ten ki muda na kel ilison li. Ka ten otu skapatória. I N ta pidi gosi li pa N ka pa N ka skese. N ta pidi tudu kabuverdianu nu kria konsiensia ma Kabu Verdi é más grandi ki nos tudu. Ma nos povu sta ta pasa un situason kaótiku grasa a nos governanti. Ma nu ten ki muda kuza. Muda mudansa é ku Francisco. Ka ten ka ten otu soluson. É ku Francisco i establesimentu ka kre Francisco. Pamodi kuza ta kuza ta fitxadu, mama ta kaba i prontu. Bon trabadju ta para. Komo poi es tanbe gosta di ves di povu. Ves di povu gosta ta kumesa ku Francisco i ta da kontinuidadi ku Jorge, ku Alex, ku otus ki kre faze kalker kuza pa Kabu Verdi sima nu ten stadu ta faze. Mas Kabu Verdi ta konpo na mo di Francisco. E gosta di povu, ka ten otu. E I nu ka pode perde kel oportunidadi li. I, i última mensajen ki bu ta dexa sobri, sobri Kabu Verdi nes, nes situason i ki tudu algen sta afrontadu ku es sa ta preokupa ku Trump, ma nu tene pior di ki Trump. Mo, el si, el di, si Kabu Verdi tinha Trump dentru di Kabu Verdi, país staba Dubai. Brother, N fla-u, Deus ki da pa nu sta nisi vizionáriu, algen ku ki tene gana trabadja, prinsipalmenti algen ki ta ama kal téra, ta ama kal povu. Pamodi nun nos pulítiku di 90 pa li, ninhun ka ama kal téra. Tudu pensa na ses bolsu, na ses boa vida, na ses família i ku amizadis di pulítikus i más. Bu sta ntende? É óra di nu da Kauverdi, nos kauverdianu gosta di sin. É óra di nu pega nos nos koitadu moda mi na mon la di baxu pa nu subi tudu djuntu. Nu ka pode dexa un kauverdianu pa tras más, povu. Nu ten Ok. ki trabadja. Nu ten ki kria kondisons pa tudu povu e ku mudansa ku Francisco Carvalho. Infelizmenti kel live foi si, ma nu ten munti pa nu fala Alex. Ok. E pa ninguem ka desanima na futuru di kel país nau. Nu ten un futuru grandi si nu kumesa ta fazi mudansa di gosi li. Nu ten Ok. futuru grandi na kel país la. I tudu imigranti ki sta fora, ami na nha vizon, un dos dia nu pudi ba ten bon salariu na nos país ki ten ki aumentadu. Kabu Verdi ka ta kontinua si, Alex. Ki na gosi di sin é pesual, é di meu pesual. Kabu Verdi ka ta kontinua kel situason la sen ten. Pamodi ta sai? Pamodi sa ta parse jovens pulítikus ki ten amor a kel téra, moda Francisco, moda mi tanbe, pamodi ami tanbe mutu antis di konxe Francisco dja N kumesaba ta poba nha vizon pa Kabu Verdi. Alex, nu ten trabadju pa nu kria la. É un país ki ten kondisons di dizenvolve na poku ténpu. É falta di ómis ku karáter ki nu ka tene. É falta di ómis maus pa nos país, pa nos povu. É so kel-li ki sta falta Kabu Verdi. Kabu Verdi sta tudu kuza senti la. Nu sta meste faze reduson na tudu kuza. Nu sta meste perta sintu na guvernu, faze un guvernu mas pikinoti, faze mudansa, transformason ki nu sta meste faze, faze reforma ki Kabu Verdi sta meste, pa un lider ta trabadja. Sinplis. Na dos dia, na dos anu dja nu tene un Kabu Verdi ku algen ta trabadja txeu. Ami fla, so mi, sin ten Kabu, sin odja Kabu Verdi na fundu, kuze ki Kabu Verdi sta pasa, N ta fla ma Kabu Verdi sta zeru, kebradu, endividadu, ku monti prublema, mas mas nu ta sabi ki tudu prublema é ku algen ku kriativu, ku vizon, bu ten un vizon grandi. Mas tudu algen ta pensa ma Kabu Verdi, Kabu Verdi é un país riku, anos é un povu riku, nu ten ki kumesa ta apoia nos algen, nos kultura, nos jenti, nu ten ki volta orijen men, nu sta, nu ka sabi pa undi nu sta bai, bu ta ntende? Guvernu leba-nu, nu ka sabi pa undi nu sta bai, nu ten un país ki ka sta funsiona. Mas ka funsiona si nu faze kuza dretu, nu liji grandi lider, nu ta txiga lideransa nos país na poku tempu, país ta dizenvolve. Nu tene txeu trabadju pa faze la. Di Santu Anton a Brava, N ta uniku kuza ki N ta fla nhos, nhos povu, ma mios di Kabu Verdi sta pa ben. 50 anu ta sirbi, 50 anu ta sirbinu di izemplu i prontu, nu trabadja un Kabu Verdi, un Kabu Verdi di futuru ki ta kumesa ja. Na partir di 26 Alex, N sta ton animadu ku Francisco i prontu, establesimentu, sistema ka kre dexa mas. Francisco ten ki lideransa Kabu Verdi, o es kre o es ka kre. Es kre toma praia di kalker jeito, ma Francisco ten ki jega lideransa di Kabu Verdi o kel sistema kre o sistema ka kre, nu ten ki po Francisco la. E povu ki ta manda, e sabon di xuxadera, nu ka podi kontinua si, situason mundial sta mariadu i imigrason sta fika kada bes mariadu. Nen trabadja pa un Kabu Verdi tudu djuntu, nos tudu irmon. Nos é Ok. unidadi nasional pa nen trabadja. Ka nu briga mas, nu ten un bokadinhu di pasiensia, nu ben ileji omi ki pudi leba Kabu Verdi na prosimus na prosimus anus pa nu dizenvolvi kel pais. Nu ten un pais virjen inda, nu pudi konstrui, produzi, nu ten nos produtu nasional. Alex, mi nta odja Kabu Verdi inkrivel ki tudu mundu ta vizitanu. Mi kada dia nsa odja mas algen ta ta grasa nos imigrantis, grasa nos ta fazi vidiu tanbe, imigrason. Kabu Verdi sta ben divulgadu, munti algen kre vizita kel país, má di kel manera ki sta bai ku kes governantis ki sta bula sin, Kabu Verdi li nu ta fika stagnadu, nu sta stagnadu. Gosi é ora di nu da un pasu pa frenti, gosi é ora di nu faze riforma. Nu sta meste Francisco na lideransa pa kel 5 anu pa Francisco trabadja, pa nu djuda Francisco trabadja. Ami N sta prontu pa N djuda Francisco trabadja. Ami N kre ba kria trabadju na kel país, ami N ka meste nun kargu. Di lonji N ta fla Francisco, trabadju si, más di 300 mil postu di trabadju nu ten ki kria na kel país. Nu ten ki nprega tudu algen, nu ten ki forma tudu nos algen, nen industrializa Kabu Verdi, nen leba midjor teknolojia, nen renova Kabu Verdi, nen poi Kabu Verdi riba la. Anos é só boka ki nu ten, Alex. Anos é un rasa bazof ki ten só boka, ningen ka tene vizon pa kel país la, povu. Kel ki nu tene país mora, kel ki ten vizon pa país mora bo. El sta ku bo tudu dia, ami sta ku bo tudu dia, utu nada ka sta faze. Ka bu liga-s más, Alex. Gosi trabadja pa Kabu Verdi, dexa mundu papia. Ok. Terra di nos, nu labanta i nu konstrui país. Ten bons omi nes kel país la. Ka nu dizanima ku kes maus governason ki nu tene. Pabia ka nu perde tempu ku es mal nau. Gosi pa Ok. foka na futuru. Ok. Jorge. Futuru é grandi, broda. Ami N sta kontigu, futuru é tamanhu na kel terra la. Nu ten konstrui maior país na stória di mundu. Akredita. Bu sa ntende? Yeah. Mas prontu, nos povu sa ta, nu sa ta txora dimás. Nu ten un país bunitu, nu ten un povu bunitu, nu tene kasa bordu, nu tene prostituison, e ta faze parti di vida. Gosi nen pega, nen kria kondisons, nen kria trabadju ben pagadu. Ka trabadju di 15 kontu nau, pelo menu 25 kontu, 30 kontu pa mes. Bu sa ntende? Nu pode da nos povu, nu pode tra nos povu di imigra tanbe. Gosi nton imigrason pa Europa, un imigrason ki ka imigrason mas, jintis sa seta kori. Kila ki é imigrason. Kuzê ki sta na Europa pa buska men dentu país mé si nu kridita nu ten bon lider nu ta konstrui dentu país mé nos ku nos e por si fla nos ku nos nu ta konstrui un país grandi ku tudu ma kel é un lider ku vizon di futuru é ka kes ki nu tene Alex infilismenti é ka kes ki nu tene ki ten ki ser infilismenti ami n ta gostaba pa es tinha susesu bu sa ntende n ka sabi ta faze mal pa es ma no pamodi n sabi ma es pode kontribui pa Kabu Verdi ma es entra na un sistema koruptu. Ki tudu kumesa ta faze korupson. Tudu algen ki entra na PSB ô mpd e ten intenson na ser koruptu, a no ser si bu ten un karáter forti. Má si bu ten karáter forti, es ta kema-u. E mora gosi di sin, es ka kre Francisco, pamodi sima Francisco sta korta-s munti kuza, munti murdumias, nen ka fla robu. Ma Francisco sta para munti kuza ki es tini ta da nhos povu atrazu. Nau, ka ta da nha povu atrazu mas ki si. Gosi nu iliji Francisco Carvalho pa 5 anu li di sin, nen trabadja Cabo Verde 5 anu, Cabo Verde nu ta sidi tudu kil pinuria ki nu sta nel li di sin, pamodi nu ta kria, ta kriadu trabadju, Cabo Verde ta dizenvolve. Ma ku Francisco e ka nun pulitiku mas ka ten suluson mas Alex. Es Francisco ki Ok. mas ningen. Yeah, Você ok. entende? Então, gente, Olha, ouve, outro dia não tem fazer um live melhor, quem tá por cima mais melhor, não tá falando outra coisa mais. yeah, Olha, ok. Aquela própria que nos falou. é muita coisa para tempo para falar com o meu povo. Não tá falando só o meu povo, antes de bem, tem, tem que ser para um viagem, mas um bocadinho. Não está pronto para o meu trabalho. Ouve, Cabo Verde, quem nos desanima não, melhor do nosso terra e do nosso povo sabe bem. Não ignora que os políticos que fazem no mal. Não vem junta tudo, nós é tudo filho da terra. Se não falar, mas naquela terra nós tudo tem uma oportunidade, nós tudo tem que Você entende? Na terra nós tudo. Tudo nós que está fora com tudo. Não tem uma oportunidade lá. Gosta ninguém que tem oportunidade, nem vive com um chão direito. Mas tudo coisa está para baixo. Você entende, Alex? Nós tudo tem um pedaço de chão naquele chão lá. Nós tudo filho de terra lá, tem um pedaço de chão naquele chão lá. É basta você cidadão que trabalha, nada que de graça, nem trabalha, nem construir Cabo Verde de zero outra vez. Não esquece que os governantes lá, mas não tem que trazer tudo. Tem Oh. que solução. Não comecei a gastar energia com as massas. Ok, ok. Então, gente, se não quiser. Yeah, não vou continuar a fazer o trabalho, você faz um trabalho incrível, que Deus te abençoe, ok? Ok, gente, Simon Safanhos e nunca consegui fazer aquela ligação StreamYard ou diretamente Facebook, mas não consegui arranjar outra solução, que é um live assim, não também convida Jorge para um outro live que é também mais que está mais está próximo, mais claro, que não está tudo dois no ecrã ao mesmo tempo, para benefício de Cabo Verde, mas como nós é resiliente, Simon está a falar para mim, que agora, a mim que gosto de que palavra resiliente, mamãe, já vira chuchadeira, já vira chuchadeira resiliente. A nós é que é resiliente, não. Que resiliente que não. Nós é mais do que resiliente. Então, no job as maneiras de não fazer live, não te agradeceu, Jorge. Então, gente, thank you, thank you, Deus com nós. Hoje tem três lives e termina, que ele não quer fazer live mais hoje, para mim, já cansa. E nenhum de nós que se está ajudando. Alguém se ajuda mais pouco. Então, que até dá para ficar mais, vão ser cansado. E Jorge, obrigado. Não teve um live melhor. Gente, não quero agradecer, Jorge. O Podi vai entrar live, não se está trazendo coisa agora, ok? Ok. Você está trazendo live agora, ok? Eu falo depois, Alex. Obrigado Ok. por tudo. E não continua a sonhar grande, pô. Futuro Ok. é tamanho. Ok, thank you, Tchau, thank you, tchau. thank you, thank you, thank you. Bom. Gente, Simon Safanhos e é um trabalho cansativo. É um trabalho super cansativo. Alguém te pensa para modo de instador. Yeah. Por enquanto, vou buscar discutir Benfica, você trabalha discutir Porto, você discutir coisas que tem que tem. A mim que tem tempo para discutir em Benfica, vai discutir Porto, Manchester. Perde tempo. Gente, a mim que tem tempo, perde tempo com coisas que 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 te levam. E Cristiano Ronaldo, Messi, discute, discute coisa pequena, festa, artista. Qual é artista mais melhor? Qual é aquele que ela, qual é pequena mais bonita? Qual é aquele que a mim que tem tempo que leviandade ali. Então, meu foco é na transformação de mente de boa, que tem só com voz de povo. Muito boa noite, muito boa tarde. Está cansado, papi. Hoje, três live. Muito obrigado, nhos tudo, nhos compartilha as live ali. E hoje, quem é que tem nada a fazer, buchinta, porque tem três live, grandes lives para boa hoje hoje. Bota dentro descansado, cabeça na gelo. Francisco Carvalho, único líder que te transforma Cabo Verde com esse Trump. Manhã tem um live que não tem, não existe um Trump na Cabo Verde. Aquele título de um live. E também faz um live sobre aquele rapazinho que matado lá na praia, hoje, de Fundo Cobom. Mas, nunca, como se cansado, nunca pude ser fazer mais live hoje, não. Não guarda para amanhã, que não pode ser cheio, com mais duas lives. E segunda-feira, não tem que live ali, não sei hoje, não tem um grande live para não fazer, para ele mostrar aos gente, mas um grande live mesmo. E com, para um nome de gajo, não tem um grande live, e que Jorge, e não tem um grande live ali cartaz ali, gente. Nós hoje, segunda-feira que nós perdemos live ali. 3 grandi homens jovens na Europa. Kel é segunda-fera de 3 hora de América e 7 hora de Cabo Verde, 8 hora de Portugal e 9 hora de França, de Holanda, de Suécia, de Suíça, de Dinamarca, de Itália, de Espanha, pa nho sisti es live. Ma kel-li é segunda-fera, porque programa tene txeu por txeu lives pa ben faze, mas gentis, trabadju ki N sa faze é más di ki jornalistas di Cabo Verde. Algen ki ta da telejornal, e ta da telejornal, ta gravadu, e ta ripitidu. Ami, N ta fazeu 3 lives diferenti i un tras di otu, ta sai di un tema, ta entra na un otu tema, ku un otu konvidadu, ku mas un otu konvidadu. Nton, é un kansera ki é mi ki é realizador, mi ki é cameraman, mi ki é produtor, mi ki ta apresenta. Às vezes, kel N faze un oji ki é mi só. Óras ku ta faze un live bo só, bu ten ki ten bagajen pa bu aguenta algen na live. Porque txeu algen ta insulta-u, txeu algen ta koba-u. I un koza ki N kre fla nhos, un mensajen mutu inportanti. Tudu nos ki ta sta na Facebook, nu ten ki sta priparadu pa nos inimigu. Porque inimigus di Facebook é algen ki ka kre transformason na bu menti, transformason na Kabu Verdi, na mudansa. Inimigus di Kabu Verdi é ka pulítiku, é kes ajenti ki es tene mentalmenti prugramadu ki ta móre pa ideolojia di bandidus i kuruptus i ladronis i asasinus di Kabu Verdi. A es é algen ki sta intoksikadu, duenti, ki ka ta kridita ki Kabu Verdi ten soluson. Es es kre pa Kabu Verdi fika sima sta, ku mesmu bandidus na puder. Nton nos, ora ki nu ta sta na na online, ki algen koba-u, algen insulta-u, algen disrispeta-u, kuzê ku debe faze? Blokia-l, bu ka ta odja-l más. Ka bu nunka ka bu briga ku algen pamodi mi di nha live. Purki algen txoma-m e fla-m, Alex, oji N briga mi ku un grupu di algen pamodi tudu es so palerma stúpidu ta ben fla pamodi bo é un kel-li, bo é un kel-la. N fla pa ningen ka briga pa Alex. Prugrama di Voz di Povu é pa ka algen ben briga, é pa pô-u lánpida pa bu sai djuntu, pa bu sai, pa bu sai di djuntu ku algen ki sta na skuridon. Si bu sta ta poi lánpida na algen ki algen ka krê, ki algen krê kebra-u bu lánpida, krê tra-u bu pas, krê tra-u bu sonhu, krê tra-u bu opinion, krê tra-u bu liberdadi, kuzê ku ta faze? Blokia-l na Facebook, ka bu kontakta-l más. Ka inporta si é bu irmon, ka inporta si é bu primu, ka inporta si é bu amigu, pamodi el é ka bu amigu. Amigu é kel ki ta ruspeta algen. Irmon é kel ki ta rispeta kel kel ki ta rispeta-u. Tudu algen ki disrispeta-u na Facebook, ki insulta-u, ki koba-u, midjór kuza ku ten di faze é blokia-l, bu pô-l na se lugar. Bu ka ta odja-l nunka más, akridita. Até un dia ki nhos ta inkontra róstu a róstu, bu ta fla, N blokia-u pamodi N odja pa N ka ben insulta-u, pa nu ka ben fika ta briga. Asin é midjór, bu ka ta odja-m. N ka ta odja-u, gósi li nu odja. Si bu krê pâpia ku mi, nu ta pâpia normal. Si bu ka krê pâpia, nu ka ta pâpia. Nu ka meste briga. Purki sta algen enviadu na Facebook pa ataka algen. Prinsipalmenti kandidatus adversáriu di Francisco, ke kes algen, kes algen ki ta apoia kandidatu adversáriu di Francisco, sa ta ataka tudu algen ki sa apoia Francisco. Es ta koba-u, es ta insulta-u, es ta labanta-u falsa leba, es ta rue-u, es ta manda boka, es ta kel-li, es ta kel-otu. Gentis, ka nhos ben briga. Ken ki ta apoia Ulisses Correia Silva, ki ta apoia MPD, dizimola ki N ta pidi nhos, nhos ta sisti nha live, ka nhos liga-s, ignora-s ô blokia. Ami N ten más di 100 i tal algen blokiadu. N ta blokia-s pamodi es ka ta, es ka ten ninhun inpurtánsia pa mi. Ami si é mi. Bu ka sta ku mi, bu sta kóntra mi, nton N ta pô-u di ladu. Mi N ka ta ba anda djuntu ku nha inimigu. Eu não coloboro com os corruptos. Bu pode gó ka ten omesmu opinion ku mi, nu ta dibati normal. N ta rispeta-u, bu ta rispeta-m, nu ta fika amigu ti fin di nos vida. Má apartir di óra ki bu koba-m, ki bu insulta-m, ki bu disrispeta-m, N ta panha-u, N ta pô-u na bu lugar, na bu kantu, nu ka ta ten nada di más. Asin, nu ka ta briga, nu ka ta pirdi ténpu, nu ka ta nerva, tenson ka ta subi, bu ka ta deta ku paranóia kel na kabésa, pamodi bu amigu é ki devia flaba bu li, bu amigu é Deus, bu amigu é ken ki sta djuntu ku bo, bu amigu é kenha ki ta djuda-u, bu amigu é kenha ki nhos ta konpartilha. Amigu ki ka ta konpartilha ku bo, amigu ki ka ta rispeta-u, amigu ki ka ta obi-u ki bu ka ta obi-l, é ka bu amigu. É ka pamodi nhos nase na mésmu zóna, ô nhos djuga djuntu, ô nhos ta xintaba djuntu na skóla. Ka ten kel-li, nen irmon di sangi. Si el ta disrispeta-u, bu ten ki dexa-l di ladu. Ka bu, purki si bu abriga kel ku a koba-l, ku a insulta-l, abo bu sa ta faze mal pa bu kabésa. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos sigi en frenti, Deus ku nos, es kaminhada li di nos tudu. Oji Roberto Carlos Sanches, kel diportadu ki sta na Kabu Verdi, oji dja el tive várius apoiu, kel é un vitória. Ma mi N ka kre ben pidi live pa N da ningen dinheru. N ka kre ben faze kel-li. Ami é ka Zé Luís ki, ki, se, ki ten se asosiason, ki ten un trabadju pa salva koitadus ki na Kabu Verdi ka ten kondisons. Ami kel-li é ka nha trabadju. Zé Luís ta faze se trabadju. Kenha ki kre ten organizason di, di pidi dinheru pa ajuda algen, faze di bo pa mi. N ka kre pidi dinheru pa ningen. Ami N kre pa algen ba trabadja sima mi N sa trabadja li na live. Si kre N ka sa resebe kel dinheru, mas N sa faze-l ku amor. I nha féria sa tirmina, N ta ben kumesa na nha trabadju di artizanatu, N ta ben kumesa ta faze nha dinheru purki N odja ki di faktu di si N vi si N ben vive pa live N ta móre di fómi. Nhos ta odja nha live, ma apoiu nhos ka ta da. Ki ta da é un grupinhu, é un kakorotinha, purki nha live ta sta konstantimenti, mas xeiu di mundu, un milhon i tal, gosi un milhon i 500 mil algen ta odja-m na 28 dia. Ma ora ku a odja ajuda ki es da, zeru kuazi. Na un milhon ka ta txiga nen 0,00001 di un, 4 dóla, 5 dóla, 1 dóla, 10 dóla. Ma N ka sa ben obriga ningen pa djuda es prugrama li nau. Purki Deus fla-m un koiza, kontinua, a vitória é serta. Francisco Carvalho riba la. Ken ki é Francisco da un dedu pa altura pa Francisco nu fitxa live, ok? Thank you, thank you, thank you. Tudu algen ki é Francisco nu da un dedu pa altura. Nu sta spera nhos dentro. Francisco Carvalho pa nu da un dedu pa altura pa nu fitxa live. Tudu mundu ki é Francisco Carvalho nu ta agradese Jorge pa es live li ki é ben. Tudu mundu ki é Francisco Carvalho pa nu da un dedu pa altura, gente. Un dedu pa altura pa Francisco Carvalho, Francisco Carvalho, un dedu pa altura pa nos líder. Nu meste un omen ki ta transforma kabuverdianu. Pamodi N ka konpartilha es live li. Tudu mundu pa da dedu pa altura Francisco Carvalho. Tudu mundu. Pa tudu mundu da dedu Francisco Carvalho. Nu apoia Francisco Carvalho porque é un omen ki merese konfiansa. Gosi li nu me Francisco meste-nu, dispôs é nos go ki ta ben meste-l. Nu ta pô-l la pa el da-nu kel ki nu merese. É só ku Francisco Carvalho. Nton, thank you, thank you, thank you, thank you. Deus ku nos. Tchau, tchau. Deus ku nos. Tchau. Compartilha live.